My correct, correct people, you know, welcome once again to my channel. You know say all these women wey be say all these Oloris dem wey dey for the palace, dem no go cease to amaze me at all time, because everything wey be say dem dey do, sometimes e dey surprise me any longer, because I don already dey used to their kind of way wey be say dem dey think and the way wey be say dem dey live their life. Upon not say dem dey learned o, but most of the time like this, when dem dey do some few things wey be say dem dey do, you go know say na human na im dem be. Because when dem act some few things, e be like say dem no think am first of all before dem act, because of wetin dem actually want. I don tell una severally talk say wetin these women dem want from Kabiyesi hand. Say dem want a lot of things o. Say, but in kind of way, e be like say the thing dey fail them somehow. Na im make dem dey disappointed and dey fight every second of the day for inside the palace, because of say their gains, dem no dey get am back the same way wey be say dem take put. My correct, correct people o, the alleged information wey I gather come for una presently now, wey I gather come for una be say the Oloris dem, say Olori Billionaire presently now, and this thing, Olori Billionaire dey cry over the mockery from Laide Badmus. I know say this Laide Badmus don come a long way. She don dey for this scene of this Ife palace, so this Ooni palace all this while. We don get different escapes dem wey happen, wey be say she and the other Oloris dem exchange words and every other thing. And na talk of the town for the internet, because if you go there, go read, you go know most of the stories dem wey don happen between Laide Badmus and the other Oloris. They don drag themselves severally. So the information wey be say I gather come for una presently now be say Laide Badmus don make Billionaire, our Olori Billionaire cry o, which is Mariam. She don make her cry. Because you know say Mariam na person wey be say dey act like say nobody fit to challenge her. She dey do everything like say she na only her fit to stay with Kabiyesi and fit to talk to Kabiyesi and fine. She get the money and every other thing. She get the money. True, true. She be multi-billionaire o. She get the money to do anything with Obadeye, and Obadeye, two of them dey close very well. Na im make most of the time like this, if you see Kabiyesi react differently from where this thing, Olori Billionaire dey, e go be say something don happen somehow. Abi the jazz wey be say dem use hold am, say e don comot for im face at that particular time. So, my people o, dem say Laide Badmus don drag her, drag her, drag her on social media, drag her everywhere. Billionaire don start to dey cry up and down. Dey cry to say wetin im do Laide Badmus. Because no be the first time, because I go remember to say Olori Billionaire also insult Laide Badmus some time ago. Call her name, say na husband snatcher, say she no dey with husband, dey waka up and down, dey find people dem husband wey be say she go snatch. Dey find people dem family wey be say she go destroy. I still remember that particular part wey be say im drag am. To say she wan come inside the royal family, come cause confusion and every other thing. Say because of she wan make Kabiyesi marry her too. Yes, the matter plenty and the matter strong. But presently now, na Laide Badmus turn o, she don drag this Olori Billionaire over Peju. You know say na Peju na be the lady wey be say come from Canada, wey be say Kabiyesi celebrate birthday very well for. And I remember her, wey be say na she get money very well, and she don dey for Canada, do good things dem for Canada, na im make dem recognize her, come give her Minister of Trade for Canada. Una see say no be easy thing, and na im make, because this thing, Laide Badmus don use am throw shade on Olori Billionaire presently now, say, "See you, you wey talk say na you get Ooni, you wey talk say you, na you dey drag am, say na you go stay with Ooni finish and every other thing. Say you, since wey you dey celebrate birthday, shey dem don celebrate am for inside palace for you? Say even though Ooni celebrate am for you, you go say make dem bring cake come for you like this, or you go travel go anywhere wey you wan travel go. But see common Laide Peju wey no be say na im wife, wey never even come palace, wey dem never even marry, come inside palace. Na im celebrate how many days birthday for inside, dey do party, governors dem come and every dignitaries dem come because of that birthday alone. Say, but you, mumu wey you be, dem no celebrate your birthday at all for inside the palace. Dem no do anything for you for inside the palace. But see you, Peju, wey be say just come the other time like this, na im dem dey celebrate like this o. Say when you go open for your eye, talk say you no dey the palace again. When you go open for your eye, talk say dem no want you again for inside the palace. Hey, nobody wey no go feel pain for this kind of bad mouth o, wey be say Laide Badmus give this, you know, our Olori billionaire presently now. E reach to make her cry. E reach to make her cry because the way wey be say she take dey narrate am, e be like say she dey inside the palace, know wetin dey go on for inside the palace. And again, to say Laide Badmus still dey drag her again o. Tell her to say maybe you na im dem send comot for Yeye Oluwa apartment because of Peju. Say dem send you away from that place because of you no dey competent and every other thing. You no dey competent. You don see am to say you don see your match, you don see person wey pass you because Peju im own self dey educated and every other thing. And na person wey dem recognize for the world. Say but your own na money miss road na im be your own. Hey, nobody wey dem go tell this kind of thing wey no go pain am. True true. Issue talk. Laide Badmus too give am mouth because dem say our Olori billionaire dey cry bitterly because she no believe am talk say Laide Badmus go fit to get mind to talk to her like that, undermining the fact because we know say for inside the palace how she take get the information wey be say dey happen, but be say e know say na royal house wey be say nobody na first class royal house. So people, anything wey be say go dey happen inside the palace of Kabiyesi, everybody suppose to dey know because Ooni dey popular. E just be like say something wey dey happen for Prince Charles for London. Anything wey dey happen for there, we go suppose to get the information sharply, sharply, because na place wey be say na royal family wey be say everybody know and everybody dey concerned to know wetin dey happen inside the palace. So presently now, dem talk say the katakata wey be say this Laide Badmus don bring inside the palace, say billionaire presently now never get herself. Say she don dey cry up and down. She dey ask herself wetin she do this Oloris dem. Say wetin she do Laide Badmus over this matter presently now. And we know say e no go end like this because Peju, e just be like say Peju and Laide Badmus discuss wey be say dey cause all this katakata wey dey happen for this thing, our Olori billionaire, because presently now, you know say recent time like this, Kabiyesi no dey give her any time again. Kabiyesi no dey even dey show talk say she no be say she no dey, because functions, she still dey go functions dem with Kabiyesi, but Kabiyesi no dey give her that privacy and that time wey be say she dey request for, because we know say since all this while, e just be like say Kabiyesi don dey notice am talk say this woman like this na kalamaje na she dey use up and down dey rub am every second wey be say she get the opportunity to come close to am, say he must to rub am kalamaje to make sure say she dey control am. But this, the type of Peju dem like this presently now don give am challenge, because you remember to say I tell you na the fight wey dem fight inside the palace wey be say Peju insist to say her apartment for UK, for London, for Canada, be say she get a big apartment and studies, and you know say this thing, Yeye Oluwa apartment na four rooms and e get study. E dey like big mansion. E big very well. So now dem don send this person comot for inside there. Olori billionaire come give am to Peju. Yeah, Laide Badmus really finish the Olori billionaire for this matter because she no hold herself back. She throw the shade give her everywhere. Gbas gbos na she collect am. And na wetin dey fit our Olori billionaire presently now, because she too do. We know how many times wey be say she don insult Queen Naomi. We know how many times wey be say she don go Akure, go find the way wey she go call one confusion or the other. So my correct correct people, na so na e take reach my hand, na so na take sama na this information. Na the more wey be say dey come in, because you know say more information go dey come in, I go dey drop am dey give you now. Na thank you very much o.